Skradą się. Zaraz by da zabił. I no jeszcze nie wiem kogo. Czekajcie. Muszę ino zgłosić. Lampa naftowo. Kaj sam był pieron. Widza go. Łobejrzycie. Łobejrzycie. Zaraz go sprzątna. I no sam podleś troszkę kumie. Ej no troszkę. Czekaj. Doczekaj. Ciul. Ło, w bas dostał. Dostał w basa. Po hopecku. Dobra, teraz one się sam fajnie się zadekowali. Ja bych to zrobił tak. Ciap. A nic nie godaj. Nie godaj nic nawet. Co sam będziesz rycał? Daj się pokój. Ten łazi z tą lampą i no... Ja nie wiem, czy jak go sam hachna, to one się nie kapną. No ale mogę spróbować, nie? On w ogóle chyba jest troszkę ślepy. Kapnął się w ktoś? Nie. Żaden się nie kapnął. Mój kamracik sam podleci. On już się sztaluje na wszystkie okoliczności. Ja teraz nie wiem ino na co ja nie mogę nas dypnąć, bo sam są takie potuczone roztomajte pieruństwa. Dobra, mógłbym sam zrobić haja. 4 hopki. Albo mógłbym też zrobić to inaczej. Mianowicie w ten sposób. A! Springo! Kurna, wszystkie nie poszły, ale... Dobra, dobra, dobra. Jeden lyk. Ich tam jest więcej jak ja myślał. Pierunie jasny. Wszystkie? Spokój, już. Cio. To jest nasz kamracik, ja? Dobra. No co ten muzyk tak dowodali? Mrocznie, choby sam była jako haja. A tu sam może spokój. Było wiele amunicji, wszystko do mnie, wszystko do mnie. Dzisiaj normalnie mam wilejo. A dyć to Wielkanoc. No, fajnie, lubię takie akcje. Nie mają mam z nich rad. Legej. Legej na zol, pierunie. Już nie mam co ciepać. Dobra, zrobimy to normalnie. O! No i teraz. Po robocie. W sumie... Ja chyba wolę taki ja chyba wolę taki machine pistol. Tak myślę, albo nie, albo dwójka. Nie, wezna pistola tako. A czekajcie, bo ja jeszcze w sumie... A ja do tego miał ten klucz. To już to teraz rozumia. To już to rozumia, po co ja to miał. Dobra, to już się wezna machine pistola. Kolta się przeładuje. Co bych miał na zaś. No i dupimy dali. Na plumpia ino taś lampa. Dobra, sam jeszcze był jakiś chłopecek co lyk. O, ja cię przepraszam, wiesz co, to nie było nic osobistego, ja no tak... No cóż mogę powiedzieć, no piera bo musza, nie? No piera bo musza. To nie mo tak, co ja to robię z jakiej przyjemności, albo coś takiego. Albo ino do szpasu, jak to robią mnie kerę. Ja to robię, bo ja musza. To jest paskudne miejsce. Chłopecku, tuż ja widzę, co same paskudnie. To nie mam mus do mnie godać takie rzeczy, co? Ja nie mam ślepy. Hopy, tuż ja nie mam ślepy. Sam wszędzie są umarte ludki. Jakieś normalnie się dzieją breweryje. Hachory do mnie walą. To ja widzę, że sam normalnie... Jest bazi tak, no... Jak to się go do... Mało przyjaźnie wyjątkowo, nie?
pra. No. Teraz by da skoko choby Spider-Man. A sam są chyba jakie gazy. Ja? Ja. Ja już to wiedział. Ja to wiedział szybciej jak ty, co ciało blizga z maska. O. Ty tak nie ryć tak hopie, bo się zaraz będzie... On jest za odważny. On jest normalnie za odważny. Ja, lecą. Pitajcie ode mnie. To on ryceł, a nie jo. Jego piercie, a mnie ostowcie. I o nic od was nie chce. Po prawdzie. I chce ino święty pokój. Ja nie mam tyle amunicji. To jest wszystko jego wina. Tego łonego chachora pierońskiego. Tyś taki był mądry, tyś to na nos ściąg wszystko. Głupku, głupie loku, ty. O, normalnie. Miej teraz takiego kamrata. On cię normalnie, on cię zabije. Nie bezpośrednio, ale on cię zabije. Joj, no kukna tam na sumrant. Co to tak loto? Nie ustawię mnie. Głupi jest? Pa. Widziałeś to? Lecą do nas. No ciulej! Teraz co? Teraz już nie masz taki mądry, ja? No. Jezus, dajcie pokój. Co to za hopają mam sam? Tyż mi się taki trafił. To jest blank umfal. Ale cóż mogę zrobić? Jezder. Jakie to są straszne rzeczy czasem sam. Masz coś fane? Nie godaj, coś żeś miał. Każdy umarty coś mu. Ło! No to fajnie, żech zrobił. A nie mógł żeś mi to powiedzieć troszkę wcześniej. Dejże pokój. No i teraz co? Gańba no. Gańba jak pyron. A dadzą nam to pokój albo nie? Ania idzie pójść dołem. Chodź dołem. No godam ci, chodź dołem. Hopie, sam nic nie mu. Normalnie sam idzie przelyś. Godum ci pójdź. Jaki łon jest łożkliwy. Po jaką cholerę to zrobiłeś? Ja! No bo ja to zrobił, bo jak cion można, nie? Normalnie, jak on mnie szteruje. Zarum mazna. Tyla będzie. Ino szmary będą. Czemuś to zrobił? Do szpasu, żech to zrobił. Co to? A, to! Tak, że chciał, po prawdzie. Ino, że nie chciał godać zawcas. Jakie łożkliwe to są skęby pieruny. To są istne bestie. A już się kończy amunicja mi. Jak ty robisz, hopy gejsza? Oj, to jest głupielog jednak. To jest jednak blank głupielog. Dobra, idziemy do wagonu. Ło! Co to? Ło! Pana! Daj żyć! Ja już nie wspomna kareto raz, co my mogli kojchnąć. Ja już nawet nie wspomna. A to są anomalie jakieś. Tam wleziesz, to chycisz jakie tubera, albo ci ręka na plerach wyrośnie. To nie ma poletku, ja ci godam. Nic za nic. Ja bych się w ogóle uleczył. Czy ja mogę? Nie ten knefel! Czekajcie, bo ja teraz nie wiem, samą Feuerzock. Plany. I no kaj się było ta. Ja zaraz coś wcisnę, a nie ten knefel, co mam. Jak znam życie? To mam filtr
do gazmaski, ja. Tu mam cyferblat. Tu mam plumpa. To już jak robił. Dobra. Zaraz to się znuda. Fajno, bumpka. Bumpka ręczno. O, dzięki. Panie trupek. A nie idzie tam wleźć? Nie idzie. Dobra, i dowalimy dalej. Dawaj, dawaj. Ciulomy. Ja ktoś nas chce zwabić, dupcyć to, idziemy, nie? Godą, on jest za mądry. No, może się doczekał. To teraz się pier. A ja sam postoja. I co teraz? Ja, dobra, pomogę mu. Trochę. Ja, on do mnie leciał to... Ej, a czemu one do mnie, a nie do niego? Tego łonego. Ciule, jako masz fanu flinta. W ogóle ja chcę zaraz mojego kałacha, co ja miał dostać. Ja to tego nie zapomniał. Co byś ty się nie myślał, ja tego nie zapomniał. Co on można myśleć, co on mnie zrobi za tego. Co on mnie zabozna. A przepraszam, no ale ja nie mam takie głupie, ja się nie dam zabozna. Mnie zabozna. Starego hopa. Ja się nie dam. I no muszę zobaczyć, kaj się bierze te łone. Te łone ja na ku, jo to blank, żech zapomniał. Jaj, teraz jak ja się dobrze czuję. Mnie jest od razu lepiej. Tak się dobrze czuję. Popychałem, żeś z lampą stracił. O, ci się już nie przyjdą więcej. A co sam? No. O, same Kerhoff. Wszędzie są umarte topki. Ale to też ze drugiej zajty. Amunicję do mnie. O Pietruchu. A cóż to się stanęło? Czy tyś to Wania widział? Czy ino ja to widział? Bo ja już nie wiem. Można mnie pierę. Na głowa dostałem już. Od tego klimatu. Ale my... Czekaj. Coś się sam dzieje. Czy my się czasem nie nabelali jako bryną? Coś tak czuję, dobra, łozwieraj. Bo sam jest jakoś tak dziwnie ci godą, naisto dziwnie. Co ty dupcy, Wania? Ja nie chcę tam do czerwonego, ja chcę do modrego. Ja, bier go, odciąg go, bo coś sam pierę nos na głowa. Hopy, co ty pipcy za fliki, ale... Dowaj go za ta brama. Corny. Mnie chycił za ręka. Czy ja słyszę pieśniczka, hopy, mnie są w kościele. To nie mam szoch. No ale faktycznie coś dziwnego to było. I to jak perun. A nawet mogła padać. Coś dziwnego. Dobra, no padł. Cisnymy ojtek, bo... Sam nie ma do nas placu. This is not the country for an old man. Ci godą, Gary Oldman. Ty dupisz dali? A jo jest człowiek hopie ryzyka. Jo sam zrobię zaraz. Co on ma? Klucze. Jo to teraz muszę ino wyforsztelować się
Jakoś mądrze, co bych nie ślecił. No i tyle. Godom. Fachman. Już nie raz takie zachy robił. A, nie raz. Nie 2 razy, ani 3. Ciś chłopie, lead the way, jak to go dają. Ty Jorze, herbaciorze. Co sam masz? Amunicję do mnie, dziękuję panu pięknie. Czy ja mam śleść na dół? Co on ma tam? Pitfok, rukzak. Zlejza. W sumie to już ślecił, tak po prawdzie. No ale w to będzie ocenił. Dawaj ten pitfok. A jakaś sam widział... Rukzak. Ja... Dobra. I no te... Co? Kaju jest? Kaju przylos, peście mi ino. Bo ja myślę, co ja sam nie chcę być. Tak jakoś. Coś mi godo, że ja bych najchętniej stąd daleko poszł. Znaczy niby nie ma bestyjów, no ale w dobry czas, żech powiedział, nie? W blank idealny. Ale... To są jakieś oblecenia? A mogę to wziąć? Nie mogę. A żol mi. Obych się to oblik. Jakoś jakielka sam jest. Amunicji jeszcze więcej. Ania, idzie się oblic to... Kule, aby się to oblik. I obych był as. Uj, to jaki as bych był? Co to są haźlik? Sam pierę z tych rów. Jo to zakręca, a jo tam puda. Ausgus całki zababrany. Jakie ja mam grube łapy w ogóle. Łapierzynu. Fest. No ma chyba drwal. Rycom, no ale... Ja mam do tego klucz. Ło! Hopie, knipstwo tego żoła. Roztomaj te geszynki. Wszystko idzie do mnie. Wszystko. I na Tyroski jeszcze się zostało takie pytanie. Takie małe pytanie. Jak stąd wyleźć? Tędy. Rycą bez tej już się boję, a już mam gęsio skóra już mam. I aż cały łaża. Dobra, tu hopie, sam. Tukej. Padosz ujek bourbon, ja? Ja, my są wasze dwunożne braciki, obejście. Mamy 2 giry, nie mamy takie długie zęby. Nie będziemy was bajsać. Ależ nie kop tego, nie kop. No i moż. Na ciulu to ty będziesz mył. Ja no, zretujcie nas, proszę. Ja nie chcę z tą ciulą sam umrzeć. Mi będzie gańba. Idą już. Ja już jest stana na zadku. Co ja by da... No, chyba, że takie one. Ciulomy, ciulej, Wania, ciulej. Ale godą ciulej. A nie robi się za ciula. Ciulej. Ło, ten domie. Ten tyś. Ja jadą kamraty. Drezyną. Ło. Patrzcie jak ciulają. No ale ciulejcie. No, pięknie. Ja nie mam tyle czasu. O! No, nie! Czemu? A takie miały być kamraty. Tak no mieli pomóc. Tak nos mieli zratować. Niby. Superowo. Dowiecie to drazyna, ratujcie nos. Będzie bida. Będzie srogo bida.
Dobra, ty się tam ciulej. Ja będę ciulał i na te, co do mnie lezą. Ja jest za ważny, rozumiesz? Ja nie mogę, ja się tak nie mogę dojść zabić. Za nic. Ja sam pokazywam to wszystko ludziom na YouTubach. I potem gańba mi jest. No, dawajcie, retujcie, chłopecki, retujcie. No ma ten maszyn pistol, to on jest ciulaty i oby lepiej, i oby lepszy som zrobił chyba. Normalnie z jakichś hasiów. Z hasioka. Dawaj zaszczyk. Kaj. Teraz to pitosz, ja? Teraz to już za niskoro. Dobra, jojno żartował. To był inowic. Jak one wszystko biorą na poważnie. Normalnie. Nie mogecie być takie poważne. Rozumiesz? Aś ty żadny, jak noc ci godą. Ja, my są kamraty od was, puśćcie nas już. Wlezymy Rhein, będziemy drin. Napijemy się tyju, kofeju. W ogóle, po cóż mi ta gazmaska na łebie? Ja, ale ja sam jeszcze jest, jakby ktoś coś z maszkeciu fajnego, wiecie? Ale my nie chcemy pytać, a czemu my mamy pytać? My sam przyszli w Byzuch. Na łobiot, na maszkety, na bunkawa, potem jakieś słodkie bombony, coś takiego. A nie... Jo, to smola, sam wszystkie są ludzie normalnie takie łożkliwe. Nie ma przyjaciołów do nas. Ino są wrogi. Jakieś chachory duś. O Jesku. Никогда прежде я не видел такого базара. На нем можно было купить вообще все, что угодно. Жаль, Бурбон задолжал денег солдатам Ганзы и не хотел задерживаться.